svaka fín. Ég hefða svaka fín. Ég svamlandi, djúft inn í klúbnu, ég kafari. Jamma en sé, amali. Jamma en sé, amali. Allt er fræðilega, ekki vera lífi, motherfucker, ég með útalt, ég animist. Hey, kaldi drikkir og cannabis, valdi vini, ég vanda mig. Við vorum að pródúsera Snapchat til þess að sýna fólki að það er stórhættulegt að vera ekki með fullan fókus þegar maður er að aka bifreið eða í umferðinni. Það gerir þetta alltaf margir, það er allir að keyra á eitthvað í símanum. Mér langar að segja, ég er ekki heilár, ég hef notað símanum til stýri. Ég held ég sé orðin veikur, oh shit. Mamma viltu mæla mig, því ég orðin svo heitur. Ég rúla með krúinu, vakku velta og lúpi. Ég er hérna mættur á sæbrutina, ég er að pælja skrúinu rúðuna. Ég má bara sækja krakkan í leikskólana. Fara til hörpu, sminku, highlight, contour. Og þá ætti ég sem bara... Þetta að einhvern veginn komast til... Fuck Það er mjög heimskulegt að keyra snappa, ekki gera það og ekki nota varalit að snappa og ekki gera bara snappa einstæðar heima í stofu. Báðar hendurnar á stýrið og svo báðar hendurnar í hafagaman. Maður hefur gert það alltaf sjálfur sko, ég held ég verða að hætti þessu. Maður, þetta er ekki sniðut. Ég ætla að halda fókus. Höldum fókus, höldum fókus. Höldum fókus. Ég getur í ráðgötu, ég getur í skýr. Ég getur í kaldur, í mannalega hlýr. David, þetta borðar talar mig, ég er dýr. Leggjum mig inn á spítala.